الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خلفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والخادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وبرزقنا وبأولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Waruya dan diriwayatkan annahu bahwasanya lamma dakhala al-ghara manakala Nabi masuk ke dalam gua Hira. Yang kisah gua Hira kah? Lain lah, lain gua Hira. Itu pertama turun wahyu ya kalau masuk gua. Ini sambungan kisah semalam. Manakala Nabi masuk ke dalam gua, wa Abu Bakrin ma'ahu, dan sahabat Nabi Abu Bakar bersama Nabi. Bila sudah Nabi lawan sahabat sidin masuk ke dalam, ambatallahu ala babihi ar-ra'ata. Allah tumbuhakan di muhara pintu gua nintuh ra'ah, wahia syajaratun ma'rufatun bi ummi Ghailan. Nah, jadi ditumbuhkan Tuhan di permukaan lawang gua nintuh tumbuh-tumbuhan cakap kita di sini samak belukar. Ramba di kita daunnya padang amun sekilas model kayak padang ular. Nah, fahajabat anil ghari a'yunal kufar, maka pohon yang ramba itu menutupi muhara gua dari mata-mata orang kafir yang mencari Nabi. Jadi mata orang-orang kafir melihat ke dalam gua itu tahalang lawan rambanya samak belukar tadi. Wa anna Allah azza wa jalla amara, dan Allah pun juga menyuruh al-ankabuta, itu laba-laba, disuruh Tuhan panasajat ala wajhil ghar, supaya laba-laban ini basarang di muhara gua pulang. Jadi maka samak belukar tumbuh ramba imbah itu pulang laba-laba basarang di situ, basarang model kayak Spiderman, apa yang Spiderman lah. Nah, ya kalau oh rata. Jadi masuknya tuh bilainya masuk ke dalam gua itu mau kada mau pagat yang sarang laba-laban itu mau kada mau pagat. Nah ternyata di situ sarang laba-labanya kada pagat, malah ramba. Nah, wa arsala, dan Allah juga mengutus hama mata ini dua burung dara, wa khasyata ini yang basarang keduanya bihintaluan, fa wa qafata ala wajhil ghar, dan keduanya tadi basarang di muka gua itu juga, cuma di atas, bagian atasnya basarang. Jadi mun salintas melihat sarang laba-laba ada, samak belukar ramba, imbah nintu pulang burung dara di situ behintaluan, berarti mustahil masuk ke situ manusia. Itu mun salintas berpikirnya tuh. Fa'asyasata ala babihi, maka dua burung itu basarang di muka pintu tadi. Wa anna dzalika mimma sadda al musyrikina anhu. Nah, kejadian yang semacam itu, yang tiga macam perkara tadi nih, tumbuh-tumbuhan samak belukar labat, mbah itu pulang laba-laba basarang, mbah itu pulang burung dara di situ juga behintaluan, maka mimma saddal musyrikina anhu, sehingga itu termasuk cara Tuhan manahan orang-orang musyrikin, orang-orang yang kafir, anhu, dari menangkap Nabi. Wa anna hamamal haram min nasalitil kal hamamata ini. Nah, jadi berlanjut kisah. Jadi di masjid di Makkah nih itu kan banyak burung loh, burung dara. Nah, burung dara yang ada di Makkah itu turunan dua burung ini. Nah, itu jazau wifaqa, sebagai balasan yang sesuai.
Fa innahu lamma hasalat bihima al-himayatu. Nah, manakala dengan sebab burung itulah Nabi terpelihara, sebab nani sabab ya kalau. Nah, terpelihara, maka jawazna bin nasali wa himayatihi fil haram. Maka jara Allah taala kami anak pinakan burung dadan itu badiam terpelihara di Makkah. Nah, fala yuta'arradu lahu, sehingga kadada yang mengganggunya di situ. Namun pian yang umrah sahabat haji ya kalau ada yang Padang banyak burung dara ya kalau. Nah, itu turunannya yang burung ini. Burung yang dua nih tuh. Lain burung itu lain lagi. Pindah hendak tertawa mendengar burung. Ini burung dara. Summa kemudian aqbala. Nah, Nabi sudah masuk ke dalam gua. Lalu aqbala fityanu Quraisy min kulli batnin. Lalu bubuhan pemuda-pemuda Quraisy datang menyerbu, karena kan semalam diberitahukan oleh yang ahli jejak nih bahwa Nabi menuju ke gua itu, sampai habis jejak tuh di situ. Lalu menyeranglah bubuhan pemuda Quraisy yang jagau-jagau tadi, bi'asyihim wa hawarihim wa suyupihim, lengkap dengan perlengkapan persenjataan, lengkap yang cagar hendak menangkap Nabi nih. Lalu menghadap ke situ, menujunya tuh. Faja'ala ba'duhum yanzuru fil ghar. Lalu seikung yang mewakili memaraki lawan muhara gua. Yang lain tuh siap-siap dari tajauh sedikit. Nah, seikungnya memaraki. Kamalihati menjenaki bakarinah kamu muhara guanya nintuna. Seikung melihati. Para'a, lalu sekalinya dilihatnya di situ hamamata ini dua ikung burung dara. Wahasyata ini yang keduanya bersarang di situ bi famil ghar, di muhara gua. Nah, di mulut guanya bersarang. Oh, jinnya di sarang burung dara di sini. Para ja'a ila ashabih, lalu bebulik bebulik mendatangi rombongannya yang tak jauh sedikit posisinya tuh. Waqalu lahu, lalu rombongan yang banyak tadi bertakun lawan utusan yang seikung mewakili tadi, malaka, napa kulihan kah? Di mana arah yang kejelasannya Nabi bersembunyi? Pintangan mana? Nah, itu ada hasil yang kelihatan jejak langkahnya. Apakah mana bukahnya? Nah, itu ditunakan. Apakah masuk ke dalam gua? Kayak itu tuh maksud malakan itu. Nah, waqala, maka ujar si yang utusan tadi, ra'aitu wahasyataini, aku melihat dua burung dara bersarang di situ. Fa'ariftu, maka aku yakin annahu laisa fihi ahad, bahwa dalam gua itu kadada seikung-ikung manusia. Sebab bilainya masuk ke gua itu otomatis sarangnya tuh terganggu. Pasti kada mungkin burung bersarang di situ kalau ada manusianya, pastinya beugah. Nah, tapi di situ aman bener burungnya. Aman ya kita behintaluan segala macam. Nah, berarti bersarang di situ berarti aman, berarti kada ada orang yang masuk ke situ. Ujar si laki-laki tadi. Pasami'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam maqal. Nah, bubuhan itu bepandir setengah bakuriak. Kayak apa tadi aja? Iya, nunya di situ ada burung dara aja. Nah, lalu Nabi yang di dalam gua ini mendengar suara bubuhan yang di atas itu. Mendengar. Fa'alima, dan Nabi pun paham. Annallaha qad dara'a anhu, sesungguhnya Allah lah yang menolak mereka itu. Nah, jadi Nabi alhamdulillah Allah sebenarnya yang memelihara sidin berdua, ditolak Allah penglihatan yang mencari sidin itu. Artinya kan Nabi melihat, alasannya karena ada burung dara. Nabi itu kan tahu burung dara ada di muka situ, kan di dalam aja sidin. Lalu mendengar suara bunyi bepandiran, Nabi ini berarti Allah Ta'ala ini yang menolakkan pandangan bubuhannya ninto. Nah, wa qala akhar, berkata ulama ahli tafsir yang lain, ahli sejarah nih. Jadi apa kalau akhar lah yang lain ahli tafsir. Akhar ini seorang dari rombongan yang mencari Nabi tadi, akhar naranya. Jadi ujar yang salah satu dari rombongan tadi, udkhulu al-ghara, coba kita berdataan masuk ke situ. Kita pastikan, siapa tahu dasar ada bersembunyi di situ si Nabi nih. Waqala Umayyah bin Khalaf, ujar si Umayyah bin Khalaf nih, wa ma'arbukum ayah hajatukum ilal ghar. Napa keperluan kita ke gua nih tuh?
Coba aja lihat janaki ujar Umayyah ni, inna fihi la angkabutan aqdamu min miladi Muhammad. Nah, di muhara guanya aja sudah ada sarang laba-laba. Aqdamu tuh lebih pamukaan hendaknya dari perkiraan yang kita kira Nabi itu ada di dalam, sedangkan di muharanya ada sarang laba-laba. Sedangkan kita mengira Nabi ada di dalam, asa mustahil. Cakanya Nabi masuk pasti laba-laba itu rusak sarangnya. Nah, ujar si Umayyah tadi. Jadi kada perlu kita masuk ke situ, jelas benar sudah nang ngaran Nabi itu kada ada di situ. Nah, lau dakhala, seandainya si Nabi Muhammad ini masuk ke dalam gua nih tuh, lakasaral baidu, niscaya hancurlah, gugurlah, rahailah aja kita hintalu burung dara nih tuh. Kan hintaluannya munnya masuk pasti melintas di situ. Otomatis perak kuranda hintalun itu. Watab sahu al angkabutu, dan rusaklah sarang laba-laba itu. Ujar si Umayyah tadi. Nah wahada lagu fil ijaz min muqawamatil qaum bil junud. Nah, ini alasan yang paling kuat sehingga bubuhan yang rumbungan yang hendak menyerang Nabi ini kada jadi menyerang masuk ke dalam. Sebab ini masuk akal benar. Masuk akal benar, lalu kada jadi bubuhannya. Fata'ammal, nah ini ujar pengarang kitab, fata'ammal, maka renungkan olehmu, kaifa adzallat asy-syajaratu al-matluba. Coba jadi lihati, renungkan bagaimana suatu buah pohon melindungi al-matluba, Nabi. Matlub itu Nabi di situ maksudnya. Jadi Nabi dilindungi secara sabab lah, dilindungi oleh satu buah pohon samak belukar. Wa adallat, dan membutakan at-taliba, akan orang yang mencarinya. Nah, jadi tumbuh-tumbuhan samak belukar yang tumbuh di muhara lawang gua tadi fungsinya dua. Nabi tadinding kada kelihatan, nah orang yang mencari kada melihat. Nah nintoh, coba jadi pikirakan. Wajaat angkabut, imbah tu datang pulang si angkabut, si laba-laba tadi. Pasaddat babat talabi, menutupi pulang muhara gua, padahal muhara gua tuh sudah dituju mulai dari asal. Menurut kabar si pencium jejak terhenti di situ, tetapi tujuan asal itu sekalinya ditutupi oleh sarang laba-laba. Nah, wahakat wajhal makan, dan si laba-laba tadi pun menghalangi pintu gua tadi dengan sarangnya. Hakat itu menghalangi dengan sarangnya akan wajhal makan, jalan menuju pintu gua tadi. Fahakat sauba nasjiha. Nah, lalu si laba-laba tadi model kayak bahasa yang mudah dipaham, menyarangi lah, maksudnya mengeluarkan sarang-sarangnya tadi, nah berbentuk-bentuk urai-urai segala macam tuh, sehingga model kayak tak tutup rapat oleh sarangnya tadi. Jadi model kayak baju. Jadi baju itu kan betenon kan itu. Nah, ditenon rapat situ, merapat situ, berlapis-lapis. Model kayak berdinding baju, tapi bentuknya dari sarang laba-laba. Nah, itu. Jadi rasa mustahil dimasuki manusia kecuali hancur sarang laba-laba itu, tapi ternyata kada hancur. Pasaddat, nah sambungannya, hatta umiya, sehingga picaklah alal qaib, artinya kada terlihat terhadap atas orang yang di muhara gua tadi, atau labu apa yang dicarinya. Nah, jadi padahal di muhara gua di atas sudah melihatnya, cakanya melihat ke bawah bujur-bujur, manjan laki bujur-bujur kelihatan Nah, cuma tak tutup oleh sarang laba-laba tadi. Tapi padahal seandainya jadi guru bahari, seandainya bujur-bujur dilihati ke bawah kelihatan aja sebenarnya aja. Artinya parak benar atau sudah. Nah, cuma tadi perlindungan Allah Ta'ala. Sebab bubuhan Abu Jahal ini kan pintar tuh. Abu Jahal berjuang kasih itu aja menurut sejarah tuh. Jadi Abu Jahal ini sidin kurangnya rasional. Arti rasional itu berpikirnya realistis. Artinya sesuai kenyataan aja tuh. Pintar Abu Jahal tuh, sampai tanya, nah Abu Jahal abahnya bodoh, padahal orangnya pintar, sekali mendengar Quran langsung hafal. Abu Jahal tuh jangan dikira jahal, jangan dikira kada pintar, pintar benar sih Din. Nah, cuma kenapa disebut jahal? Nah, itu Bang tadi saking kepintaran,
saking kapipintaran lalu kada mau menerima yang bujur, lalu disebut jahal. Gengsi kada mau menerima yang bujur. Jadi Abu Jahal ini realistis orangnya. Ya Abu Jahal apa kita masuk ke sini secara akal aja. Kada mungkin Nabi itu masuk ke situ. Caka masuk pasti hancur. Anunya sarang laba-labanya pasti hintalunya tuh guguran segala macam. Tersantuk-santuk manusia yang lalu di situ. Nah, kayak itu. Walaqad hasala laha bidzalika syarab, dan sungguh terjadi akan kejadian yang seperti itu. Laba-laba menutupi dengan sarangnya, burung bersarang di situ, pohon yang samak belukar tumbuh di muhara gua, hasala laha naranya. Itu napa? Bidzalika syarab, sebab kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ahsana qaulu ibnu Naqib. Nah, jersi dia ini syairnya lah. Wadudul ghazzi an nasajat harira liyaj'ala lubsahu fi kulli syai'in fa innal anqabuta ajallu minha bima nasajat ala rasin nabiyyi. Dudul ghazz, ulat sutra itu tuh nya budel kayak mengeluarkan banang juga ya kalau. Jadi ulat sutra tuh mengeluarkan banang juga, ujung-ujungnya menghasilkan sutra. Lalu sutranya tadi jadi pakaian orang-orang hebat. Ulat sutra nih yang mengeluarkan benang di awaknya tadi tuh. Jadi sutra ini jadi pakaian orang-orang yang berduit kayak itu biasanya. Nah, tetapi ada yang lebih hebat dari ulat sutra, angkabut, yaitu laba-laba. Ajallu minha, lebih hebat daripada ulat sutra itu. Walaupun ulat sutra tuh hasilnya sutranya tadi memakai orang-orang yang sugih-sugih hebat-hebat, tapi angkabut ini sarangnya bima nasajat ala rasin nabi, menutupi kepala nabi, artinya kada kelihatan. Jadi taharat masih laba-laba ini, walaupun sarangnya tuh sarang laba-laba tuh kada diulah baju aja kita. Kan sarang laba-laba kada diulah baju ya kalau, tapi mun yang ulat sutra tuh kada diulah baju, larang harganya. Nah, tapi mun dibanding lawan melihat kisah nang kaya ini masih taharat al-angkabut juga, karena sarangnya tadi menutupi akan kemuliaan kepala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini syair lah nang kaya itu. Warawa Syekhani an Anas qol, meriwayatkan Syekhani an Anas qala Jersidin haddatsani Abu Bakrin qala qultu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sayyidina Abu Bakar berucap lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu fil ghar, waktu itu kami dalam guha, lau anna ahadahum nazara ila qadamihi la ra'ana, seandainya di antara rombongan orang yang di atas yang Abu Jahal itu tuh, seandainya nazara ila qadamihi, mau cangeng ke bawah, la ra'ana, niscaya orang yang di atas tuh melihat lawan kami. Cuma buahnya itu memang kebiasaannya mencongak ke atas. Nya sombong. Buah ini yo no. Kada tapi mau cang ke bawah. Cakanya mau cang ke bawah kelihatan naik Nabi. Cuma nya kada mau cang ke bawah. Lalu kada kelihatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ujar Sayyidina Abu Bakar, seandainya Nabi seandainya orang yang di atas tuh melihat mau ke bawah kelihatan pian. Cuma nya kada mau cang ke bawah. Baqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi menyahuti Sayyidina Abu Bakar nih, madzannuka bisnaini Allahu salisuha. Apa pendapatmu hai Abu Bakar dengan kita yang berdua ini, padahal Allah yang ketiga yang memelihara kita. Nah, wa dzakara, artinya Nabi biar parak benar mun Allah memelihara, yaitu kada melihat, itu maksudnya. Wa dzakara ba'du ahli sair. Nah, menyebutkan sebahagian yang ahli sejarah nih. Ahli sejarah tentang perjalanan-perjalanan negara-negara. Nah, anna Abu Bakrin, bahwasanya Abu Bakar lamma qala lahu sallallahu alaihi wasallam, manakala berucap kepada Abu Bakar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, lau ja'una min hahuna la dhahabna min hahuna. Jar Nabi nih, tenangnya Sayyidina Abu Bakar, kan waktu di dalam gua tuh Sayyidina Abu Bakar yang gelisah. Jar Sayyidina Abu Bakar, ya Nabi cakanya cangang kelihatan kita nih. Jar Nabi, tenang aja, ada yang ketiga Allah
Nah, seandainya inya pulang misalnya cangang juga Abu Bakar, seandainya itu cangang juga melihat kita di bawah, lalu inya turun ke bawah. Nah, la zahabna min hahuna. Kita masih kawal melarikan diri walaupun dalam gua ini kan hasilnya tuh buntu jalan. Tapi jangan khawatir, Allahu salisuha. Allah yang ketiga yang menolongi. Nah, maka waktu itu mendengar Nabi kutip itu, nadhara as-siddiq ilal ghar. Lalu melihat Sayyidina Abu Bakar ke belakang gua ini, melihat kan jalan buntu nih. Bah melihat qad in faraja minal janibil akhar, dilihat di dinding gua yang paling belakang nih tabuka anunya tabalah di kita kelihatan. Nah, wa idzan bah tu dilihat al bahru qad itasala bih, sakalinya di belakang gua itu anu lautan wasafinatun masdudatun ila janibih, sakalinya ada pulang perahu beikatan di pinggir guanya itu palihatan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, padahal kan ada lautan di situ, ini naranya karamat. Nah, Nabi diberi Allah karamat mukjizat supaya apa? Supaya Sayyidina Abu Bakar tenang. Jadi ujar Nabi, jangan khawatir sama Abu Bakar, la tahab wa la tahzan innallaha ma'ana, ya kalau kalimatnya tuh. Nah, kayak kita juga berdua berjalan tengah malam jam 2. Aku gair aja semerinjing bulu anu japina kayak anu. Jadi ujar pian la tahab wa la tahzan innallaha ma'ana aja pian. Nah, jangan takutan, jangan khawatir, sesungguhnya Allah bersama kita. Nah, itu ucapan Nabi itu. Ujar Nabi jangan khawatir. Kayak pun kada khawatir Nabi itu nah cakanya nya cangka bawah kelihatan kita. Jangan khawatir Nabi munnya cangang juga melihat kita, lalunya turun, kita ada jalan belakang. Nah, batu mendengar Nabi ada jalan belakang, dilihat Abu Bakar, sakalinya tabuka dinding gua tadi di higanya tuh ada lautan dan berjarak di situ kapal. Ini jarang terdengar kisah gini ya kalau. Ada kisahnya kayak ini kisahnya. Wa anil Hasanil Basri balagan anna Abu Bakrin lailatan intalaqa ma'ahu sallallahu alaihi wasallam ilal ghar. Imam Hasanul Basri ini sidin menyampaikan waktu Sayyidina Abu Bakar malam berangkat lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam ke gua, kana yamsi baina yadayhi sa'atan. Sayyidina Abu Bakar ini berjalan ndahanu satu matumat di hadapan Nabi berjalan, yang bakuda nih dahanu di hadapan Nabi berjalan. Wa min khalfihi sa'atan, dahanu di belakang Nabi berjalan. Sayyidina Abu Bakar nih pasa'alahu, lalu Nabi bertakun, "Woi Abu Bakar ya Nabi, kenapa pian dahanu di muka, dahanu ke belakang, dahanu ke muka, dahanu ke belakang berjalan tenah?" Nah, ujar si Sayyidina Abu Bakar, "Al-qurut talaba." Ulun khawatir lukupina orang yang mencari pian itu menyergap dari belakang. Nah, pa'amsi khalfaka, maka ulun berjalan di belakang pian. Nah, itu satu. Wa adzkuru rasada, dan waktu ulun tak pikir pulang hendak siapa tahu ada orang yang di muka maintai, pa'amsi amamaka, maka ulun berjalan di muka pian pulang. Nah, itu Sayyidina Abu Bakar. Jadi muka belakang dia menjaga, dahanu ka muka, dahanu ka belakang. Nah, itu Sayyidina Abu Bakar lah. Faqala, ujar Nabi berucap, "Lau kana syai'un ahbabta an tuqtala duni." Misalnya pang, ujar si Nabi nih, pian, lau kana syai'un, seandainya ada sesuatu, ahbabta yang kau cintai, an tuqtala duni, bahwa engkau itu dibunuh tadahulu pada aku. Ajur Nabi musyahalah misalnya pian tadahulu mati pada ulung karena dibunuh oleh yang mencari ini kayak apa? Qala ujar Sayyidina Abu Bakar, "Wallazi ba'asaka bil haqq." Demi Allah yang mengutus engkau dengan kebenaran. Nah, artinya kada apa-apa. Seandainya ulun mati juga kada apa-apa. Nah, itu maksudnya lah wallazi ba'asaka bil haqq gitu. Jadi kata-katanya itu dipulmatis benar. Sahutan Sayyidina Abu Bakar ini kada apa-apa Nabi ya. Waladzi ba'asaka bil haq, ada masalah nih tuh. Falamma intahaya ilal ghar qala, manakala ini kisah luar biasa Abu Bakar nih lah. Manakala sampai mereka berdua di muhara gua, ini kisah sini menuju gua nih. Qala, Sayyidina Abu Bakar berucap, "Makanuka ya Rasulullah." Pian berdiam dulu di sini, jangan masuk gua dulu. Ulun berdahulu masuk. Ujar Sayyidina Abu Bakar. Artinya melihat situasi dalam gua nih kayak apa?
Maka nuka ya Rasulullah pian badiam dulu di sini hatta astabri'a laka al-ghara sampai ulun membersihi sagan persediaan pian badiam di dalam gua. Jadi ulun bersihi dulu gua ninto dari sesuatu yang mengganggu. Nah, pas tabrahu lalu sidin masuk ke dalam gua membersihi yang mana pina membahayakan, sidin bersihi segala macam. Faja'ala yaltamisu biyadihi, sidin membersihi gua tadi, merapiakan gua tadi lawan tangan sidin sendiri. Nah, fakullama ra'a hajaran qata'a min saubihi wal qamahu wal hajaru. Manakala sidin ada melihat satu batu banyak batu di situ. Nah, ada batu yang pinogonal, yang halus segala macam. Lalu sidin rapiakan, sidin kepinggirakan. Bahkan sidin mengambilnya tadi, mengangkatnya lawan baju sidin seorang. Jadi banyak batu, lawan baju sidin mengangkat lawan batu tadi di sidin susun. Wa alqamahu alhajaru. Bahkan kadangkala sidinnya tinggalam. Rupanya batu nintu tuh tanahnya lama. Lalu sidin yang tinggalam batu menindihi sidin. Nah, sidin seorangannya Nabi masih di luar gua tuh. Maka itu hatta fa'ala dzalika bisaubihi ajma', sehingga sidin melakukan membersihkan gua tadi sampai bersih menggunakan baju sidin. Seluruh batu tadi sidin angkat lawan baju sidin. Nah, wa baqiya hajarun fawada akhbahu alaih. Lalu sekalinya ada basa beting batu lagi yang pina patut sidin andak di belakang sidin. Nah, sagan bebentalan gitu. Li alla yakhruja ma yu'dhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sidin manggawi nangka itu supaya kadada di situ yang mengganggu lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, pada kala imbah dianggap sudah bersih oleh Sayyidina Abu Bakar, pada kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa wada'a rasahu fi hujri Abi Bakrin wa nama. Nah, imbah sudah bersih ujar Sayyidina Abu Bakar, Nabi masuk. Sudah bagus tempatnya, lalu Nabi masuk. Imbah masuk, Nabi ini keuyuhan, langsung Nabi barabah di asuhan Sayyidina Abu Bakar. Nah, jadi Sayyidina Abu Bakar duduk di paha Sayyidina Abu Bakar, Nabi barabah wanama dan Nabi taguring. Sakalinya ini kisahnya dilihati Sayyidina Abu Bakar, ini kisah Guru Sumpul Bahari misalkan. Nah, dilihati Abu Bakar ada luang di parak sidin duduk lawan Nabi. Karena becungul binatangnya, karena buka dalam becungul mudah kena keluar. Cuma binatang itu memperhatikan dulu keluar kada. Nah, jadi Sayyidina Abu Bakar ini bila keluar ini ngaliham bisa mematuk. Maka dihalangi sidin lawan batis sidin. Luang tadi tuh dikalangi sidin lawan batis. Hendak sidin bapuat kada kawa karena Nabi sudah barabah dan guring. Hendak menukupi lawan batu ngalih juga kada kawa karena bila sidin bapuat Nabi tak bangun, kada kun Nabi tak bangun. Nah, jadi sidin batis sidin hunjurakan, sidin tukupi luang tadi. Nah, sakalinya gara-gara batis tadi menutupi luang, gara-gara itu Pak ludiga Abu Bakrin pirijlih minal juhri. Nah, maka dipatuklah batis Sayyidina Abu Bakar tadi dari binatang yang ada dalam lubang nintu. Nah, mungkin kala jengking ya kalau di situ matuk maigut ya kita. Walam yataharrak, walaupun dipatuk dan sakit luar biasa tuh sampai bangkak batis sidin karena langsung racunnya langsung aktif. Walam yataharrak, tatap sidin kada begarak batis tahani sidin dipatuk ulun tuh. Li alla yuqidul Mustafa, supaya sidin jangan begarak tuh supaya Nabi jangan terbangun. Nah, padahal pasaqatat dumuhu ala wajhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakalinya gugur banyu mata Sayyidina Abu Bakar di wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kesakitan manahani sakit ya kalau nah tatangis sidin manahani maka mematuk itu ada sekali nyanda keluar binatangnya. Pak sekali patuk pulang. Nah, tanggung lagi sedikit lagi lah. Sabar dulu titit ya kalau. Aja 10 kali titit kan sempat lagi nah. Nah, sekalinya titikan banyu mata Sayyidina Abu Bakar tadi gugur ke wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, tabangunlah Nabi. Ujar Nabi, "Malaka ya Abu Bakrin?" Apa yang terjadi lawan pian? Qala, ujar Sayyidina Abu Bakar, "Ludiktu pada kabi wa ummi." Ulun dipatuk binatang tuh nah yang dalam luang nintuh. Nah, Nabi tabangun fatafala alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi meludahi batis yang sidin kana patuk tadi. Padahaba ma bisa jadihi, maka hilanglah matu racun bisa jadihi yang ada di badan Sayyidina Abu Bakar sallallahu alaihi wasallam nintuh. Wallahu a'lam. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم